Iyayat may sangaubing nasamsamit ngem hasmin kasla samong nga pagukran iti bulan iti Abril. Iyayat may sa alakay agnalon no agkabaw napait na makasukan anan sa taolelong sumapul katay balo kapat para tauban mo kenday tatupul mo baybay ang apanunuten iayat di may sa ngaubing aglalo duwadan na kinaywanen. Di ayat di may sa habaket nasuksupet ngem murtis kasla sabong anang laylay naparka